Sebelum video ini dimulai, klik subscribe dan tekan tanda loncengnya ya sahabat. Terima kasih dan selamat menonton. Assalamualaikum sahabat Henris. Malam ini saya berada di kota Limboto. Ini di belakang saya ada warung kopi yang unik, spesial, burung sarang walet. Ya, mari kita lihat di dalam sahabat Henris bagaimana menu unik yang ada di sini. Oke, check it. Minum apa nih Pak Bro nih sama kita? Oh, air walet. Mantap ya. Gimana? Enak? Enak, bungkusannya juga bagus. Oh, di badan bagaimana? Sehat ya? Sehat. Alhamdulillah. Jadi pertama yang saya manfaat kopi walet ini, saya lebih speed, baru buang air lancar, dan yang pasti nafsu makan keren. Alhamdulillah. Nafsu itu tidak usah ditanya. Capek juga ini hilang ya? Oh, luar biasa. Sehat selalu ya kan? Sehat selalu. Ya. Enak Pak, mantap ya. Oke sahabat Henris, malam ini saya berkesempatan mereview kedai kopi Sarang Walet. Ya. Om dengan Om Raivan. Pak Raivan ya, dengan Pak Raivan selaku owner dari kedai kopi ini, dan sangat unik sekali. Makanya saya tadi pas lewat tertarik untuk mampir, dan tadi juga saya sudah coba yang tehnya ya. Jadi apa? Airnya tetap Air sarang walet, sarang walet. tapi boleh Mau di mana mau saja. dikasih dengan kasih teh. kopi apa yang utamanya airnya. Utamanya Kopi sama teh itu ya selera kita aja. selera kita. Ya. Untuk sekarang ini kita coba kopinya. Kopi ya? Nah, ini kopi hitam dengan air tadi sarang walet. Air sarang waletnya. Oke. Yang Nah. utamanya sarang walet. Oke. Nah Om, boleh mau tanya nggak nih Om? Ide awalnya bikin tempat ngopi spesial khusus sarang walet ini apa sih Om? Ide awalnya itu testimoninya di diri sendiri. Oh. Jadi saya punya kebetulan di rumah, saya coba sendiri, ternyata luar biasa. Artinya semua yang saya alami, alhamdulillah sampai sekarang tidak ada kambuh-kambuh lagi. Udah saya coba kopi itu sama Indonesia. Baru coba 2 teguk, itu langsung kalau di sini bilangnya baswar ini. Berkeringat keluar. Tuh. Jadi reaksinya bisa kita rasakan di tempat. Iya. Kelihatan. Nah ini, mengkilat-mengkilat tuh walet semua. Oh, yang mengkilat itu ya. Nah, walet semua. Oh. Jadi kalau kita tidak habiskan ampas kopinya, sayang, lu sayang. Iya, waletnya. Ini tuh, nah, nempel. Ini kita giniin saja juga, ini waletnya banyak nih. Iya. Nih, mengkilat-mengkilat tuh. Iya, oh. Nih, Ini tuh. menandakan kalau Nah, ini tuh, waletnya benar-benar asli. walet ya, Nah, sarang walet. Nah, Oh. kita goyang-goyang gini nempel semua tuh. Iya, Tuh, betul. tuh, Iya. nempel. Oh, iya betul tuh putih-putih itu. Iya, ya. iya, ini kayak jelly ini. Ya, kayak jeli itu waletnya. Jadi harus dihabiskan ya. Habis, sayang. Hmm, hmm, Kerasa jelinya di mulut. iya. Kerasa. Terasa jelinya di mulut. Kalau sarang waletnya. Biasanya kan ampas nggak usah diminum, kan? Iya, kalau ini harus. Oh, ini harus sesuai dengan ini. Habiskan ampas kopinya. Karena waletnya itu masih di sini ya. Oke. Nah, saya berpikir bagaimana ini dirasakan oleh orang banyak. Betul. Karena ini walet bukan rezeki yang Tuhan kasih yang kita tidak sadari. Iya, betul. Ya, tidak semua bisa mendapatkan ini kan gratis, kita tidak kasih makan, kita Iya. kasih apa. Hasilnya ini bagaimana saya bisa berbagi dengan orang dan orang bisa rasakan semua. Tidak mungkin satu orang satu saya kasih sarang walet. Iya, betul. Saya berbaginya dengan harga murah. Oh, satu ini cuma 10.000 ya, Bu? Tidak sebanding dengan harga sarang walet. Bayangkan sama Henry kalau di Jakarta nggak mungkin bisa dapat 10.000. Tidak bakal dapat. Luar biasa. Dan ini waletnya kelihatan asli, ada Iya, waletnya. ada walet di topi. Ada. Jadi tidak direkayasa, semua saja yang masuk yang mau beli, saya lihat dapurnya, lihat ini waletnya, ini bukan rekayasa. Betul. Makanya saya tidak saring.
Kalau saya saring berarti tidak ada waletnya, sini orang Iya, curiga. Ini judulnya saja yang walet, tapi waletnya tidak ada. Tapi Iya. ini silakan lihat sendiri. Iya, tadi saya juga sudah lihat tadi langsung. Itu ada walet di sana. Tidak rekayasa. Tidak Memang rekayasa, betul. hasil rekayasa ini. Ini rebusan ini pasti berbusa. Nah, Iya, betul. dia berbusa. Itu namanya berarti asli ini waletnya banyak. Iya, betul. Nah, dia berbusa dia pasti. Oh. Berbusa. Air walet itu berbusa. Iya. Dan dia rada kental. Rada kental. Rada Ya? kental. Kopi bisa kopi apa saja terserah. Yang di sini karena menu utamanya bukan kopi, yang utamanya itu adalah air walet. Air waletnya ya. Nah, mau kopinya kopi dari mana? Kalau kebetulan saya pakai kopi lokal, kopi Pinogu pilihan. Oh iya. Yang ini, ini contohnya. Iya. Ini kopi Pinogu pilihan. Oh Kopi iya. Pinogu pilihan. Nah, dan ini kalau ada yang pakai ginseng, saya campur ginseng. Oh, ada ginseng juga Om, ya. Ini kopinya kopi biasa, mana saja. Nah, setelah dikerawat, tinggal kita siram. Kayak bikin kayak yang di rumah-rumah Kayak saja, di Pak. rumah saja ya. Kayak di rumah-rumah. Jadi kita tidak perlu sekarang tidak bisa disaring. Kalau disaring nanti sarang waletnya tersaring satu kali kan. Jadi Iya. orang curiga nih benar ada walet Oh apa iya, tidak. itu kelihatan itu. Ya, kita siram aja. Nah, Oh. itu air waletnya sekalian. Iya. Itu mau kopi susu, mau kopi, mau teh susu, mau teh, mau kopi. Tetap hitungannya airnya yang utama. Air waletnya. utama, walet. Kopinya Oh, iya. sembarang, mau susu apa juga sembarang. Iya, betul. Cuman kita sistemnya seduh, bukan sistem saring. Kalau saring berarti waletnya kesaring, Pak. Iya. Cuma itu. Iya, oke. Oke, Pak. Alhamdulillah di sini banyak orang yang umurnya 50 tahun ke atas. Iya, betul. Ya namanya 50 tahun ke atas pasti udah banyak Iya. keluhan-keluhan macam-macam, sakit tulang, Iya, betul. capek, cepet Iya. capek apa. Ya setelah mengkonsumsi ini saya bilang coba rasain dulu satu Iya. botol. Alhamdulillah bukan satu botol ini bawa cerek. Iya. Iya. Setelah merasakan satu Iya. botol, bawanya cerek ke sini Cerek, jual belinya, iya. bukan botol lagi udah cerek. Dia bilang, Jangankan usia 50 tahun Om, saya baru 37 tahun. Tapi karena aktivitas juga ini, jadi rasa sakit badan itu cepat sekali. Iya, benar. Tapi dengan ini tadi minum langsung Iya keringetan. Saya saja keringetan. Saya jangan tiap hari minum, tiap hari keringetan. Iya, Tiap paling hari sekali. minum. Jadi pengunjung itu boleh dibilang 35%, 65%. 65% orang tua, 35% orang muda. Iya, sebagai orang muda juga tentu kita lebih baik sehat daripada kongko-kongko, Iya. tempat yang minuman ala-ala barat, Iya. enak tapi bikin Jadi- penyakit ya kan? Jadi begini, ada minum kopi biasa Pak. Di mana-mana sama. Betul. Cuma yang luar biasa kopi yang membuat kita sehat. Betul. Di situ Pak. Minum kopi itu biasa. Iya, Di betul. pasar kita bisa minum kopi, di rumah kita minum kopi. Semua banyak warkop kita bisa minum kopi. Tapi mencari kopi yang buat kita sehat itu yang sangat luar biasa. Iya, betul. Alhamdulillah saya bisa berbagi dengan cara itu. Alhamdulillah. Iya, ini sangat bagus sekali juga motivasi bagi kita yang ingin buka usaha kedai kopi, tapi yang bisa menyehatkan orang Iya, lain. Ya, bisa gitu, Pak. menyehatkan. Iya. Tempatnya juga asik di sini Iya. dengan ala kekinian Iya. ya. Jadi untuk anak muda Boleh, orang tua boleh, oh, diskusi tempat bisa. diskusi boleh. Iya. Kalau tempat ini buka dari jam berapa sampai jam berapa? Saya buka dari jam 8 pagi sampai 8 jam 12 pagi. malam. Artinya ngomong ke sana ngomong ke sini, Iya. informasi mulutnya mulut ke mulut. Iya, betul. Pengen tahu ternyata mereka rasakan khasiatnya di tempat bisa rasakan kayak bapak kan Iya. tadi baru kali rasa langsung khasiatnya di tempat langsung langsung kerasa. enak gitu. Nah, di saya sendiri saja. Pertama, ini tangan saya tidak bisa lipat Pak. Kita begini nggak bisa? Tidak bisa. Sakit ini. Sekarang biar dia apain nah? Saya jongkok itu susah. Kayak Satu- tremor gitu, tremor. Kayak asam urat kayak Asam gitu. urat Pak. begitu ya. Oh. Ini susah. Susah, Sekarang ya? udah walaupun saya jongkok 1 menit itu berdiri udah paling udah pegang pinggang. Sekarang saya orang ngajak tadi kata saya tadi kan iya, betul. orang ngajak main remil tapi dengan cara jongkok saya mau. Hukumannya jongkok saya mau. Iya, iya. Saya berani bertanding. Lalu usia sudah berapa? Udah masuk 51. 51 tahun. Nah, itu untuk diri saya. Betul. Testimoni kalau orang tua saya 75 tahun. 75 tahun ya. 75 tahun tapi kalau mungkin
Mungkin nanti lihat sendiri aja deh kalau Iya. mau diceritain bagaimana orang umur Iya, 75 tadi tahun. sebelum ini direcord tadi Pak Ivan Iya. sempat cerita juga orang tua beliau 75 tahun sudah bisa bergerak, suka bersih-bersih rumah ya. Umur 75 tahun seperti orang umur 60 tahun. 60 tahun. Iya, Ivan juga Bapak siapa Pak tadi? Boleh ke sini Pak nama Bapak? Boleh dari sini. Dari sini. Bu. Tidak apa-apa. Iya. Ini Bapak ini pelanggan pertama Iya. juga. Pak siapa? Tadi Pak siapa namanya Pak? Pak Eman. Pak Eman ya. Pensiun juga Pak ya. Ya, Sudah 2013. 2013. Sekarang usia 66 tahun. Tadi kan sempat minum kopi langsung Pak. Iya, betul. Ah, lalu kemudian Reaksinya. reaksinya bagaimana? Kalau seperti yang disampaikan rekan itu biasa. Tapi hari ini saya baru dengar tadi di Iya, iya. di kuliah. Iya, betul. Langsung saya kembali. Iya. Luar biasa. Oh. Begitu minum memang suara itu. Suara Peringatan. Baru apa? Itu personnya itu Ah. sepertinya bergerak. Bergerak ya. Berarti Ada khasiatnya jalan. jalan ya. Jadi sampai beli yang botol ya Pak. Sampai pulang beli Iya, botol. beli botol ya. Beli botol. Untuk dibuat apa di rumah nanti? Teh, kopi juga Pak? Ya kalau untuk pertamanya itu saya minum biasa dulu. Biasa dulu, Ya. minum airnya aja Pak? Ya. Oh. Ini baru pertama ini Kak. Iya. Saya juga nanti Alhamdulillah, mau setiap beli orang- yang 1 botol juga. Alhamdulillah setiap yang datang. JP air rebusan sarang walet. Ini waletnya ada. Ah. Nih, ini waletnya kelihatan. Oh iya betul. Nah, itu walet asli ya, Asli. tidak disaring. Tidak disaring ya. Ya. Ini Nah, yang- ini bisa kalau mau dilihat ini di botolnya ini kelihatan terbang-terbang waletnya. Oh iya betul. Nah, waletnya terbang-terbang. Oh ini kalau orang yang mau pesan Nah, pesan cuma beli airnya beli aja. airnya aja boleh. Om. Kalau Berapa mau- satu botolnya Om? Kita kasih murah saja, 10.000. 10.000 Om? Tidak sebanding dengan harga walet ya. Walet, luar biasa murah Semua sekali. kan tahu harga walet bagaimana sarang walet. Iya betul. Ini murah. Murah 10.000 satu botol gitu. Buat Oh itu waletnya Om ya? Iya. Oh. Terbang itu walet. Hmm. Jadi waletnya memang update betul, bukan walet air yang jaga tambah-tambah di waletnya ada tidak. Tuh. Sampai keringetan di dalam. Tidak usah Bapak yang baru minum pertama. Saya tiap hari minum Pak, keringatan juga tiap hari ini juga keringatan Pak. Iya, jadi adrenalin darah lancar semua. Jalan terus. Sampai saya berpikir tadi Kak, kalau mau begini saya sudah harus mengisikan tiap bulan ikut. Oh iya. Ya, insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. Itu perencanaan itu begitu. Iya. Karena sehat itu mahal Pak. Betul setuju saya. Iya, daripada konsumsi obat-obatan Iya. terus ya toh. Mending dari sekarang mencegah Iya. dengan konsumsi herbal Iya. sarang walet seperti ini. Oh, luar biasa. Sudah seperti itu. Oke, terima kasih Pak. Oke, Pak Pak. siapa tadi Pak namanya Pak? Ya. Pak siapa tadi Pak Eman, Pak Eman. Terima kasih Pak Eman. Masuk putaran di sini. Iya, Tetangga Pak. dengan Supaya datang langsung dia tidak kemari. dianggap seperti datang aja sendiri. Datang Cobain. sendiri, cobain. Untuk ibu hamil saya kasih gratis. Ini lokasinya di mana Om? Jalan Jalan apa? Limboto, Jalan Raumo. Jalan Kompleks Raumo. Menara Limboto. Komplek Menara Limboto. Menara Limboto. Oke, nanti alamat lengkapnya di deskripsi di bawah Sahabat Hendris ya. Oke, Sahabat Hendris, semoga informasi obrolan ringan ini bermanfaat. Sehat itu penting loh Sahabat Hendris. Cegah itu lebih baik daripada mengobati. Oke, jangan tunggu kalau mentang-mentang usia masih muda, semua makanan terus tidak pola hidup sehat dihajar, jangan ya. Oke, Sahabat Hendris, terima kasih. Pak Ivan, terima kasih waktunya sudah memberikan kesempatan ke channel Hendris YouTube. Jangan lupa subscribe dan like Hendris YouTube. Hendris YouTube. Semoga sukses Hendris YouTube. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.